taala. Kemudian orang yang beriman, yang kuat ni tadi, yang tidak dapat dikuasai oleh syaitan, salah satu sifatnya juga adalah kata Rasulullah di dalam hadis ini, in asabaka syai'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza. Kalau ada sesuatu musibah ataupun sesuatu yang kamu tak suka menimpa diri kamu, maka jangan sekali-kali, kata Rasulullah, kamu mengatakan, ish, kalaulah saya buat macam ni, mesti tak jadi macam ni. Kalaulah kemarin saya tak pi, mesti saya tak kena. Kalaulah saya tak makan benda ni, mesti tak jadi. Masya Allah, ini adalah sesuatu dilarang, kalimat kalau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullah jami'an. Begitu juga saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita masih lagi dipilih oleh Allah, kita masih lagi diberikan taufik serta kurnia oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan taufik serta kurnia Allah tersebut kita mampu melangkahkan kaki kita ke rumah Allah yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita senantiasa memohon kepada Allah agar setiap amal ibadah yang kita kerjakan, terutamanya salat maghrib yang baru sahaja kita laksanakan, ianya mendapat taufik, ianya diridai serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam hari ini kita akan teruskan lagi pembahasan kita, yang mana pada hari ini kita akan bicarakan khusus tentang kaifa nu'alij wiswasatasy syaitan wa ghawayatahu. Bagaimanakah caranya kita menghadapi serta melawan dan juga mengalahkan was-was, bisikan dan juga tipu daya serta hasutan syaitan. Kita tahu bahawa musuh hamba-hamba Allah yang bertakwa ini ada 4, kata Al-Imam Al-Ajluni dan juga Al-Imam Al-Ghazali. Satu di antara musuh yang 4 ini yang tidak akan pernah putus asa untuk menyesatkan manusia adalah iblis, dan tenteranya adalah syaitan. Jadi bagaimana caranya agar kita dapat menghadapi
serta mengalahkan hasutan dan juga bisikan iblis dan syaitan. Perkara yang pertama sekali yang perlu kita lakukan untuk menghadapi tipu daya dan juga hasutan iblis dan juga syaitan adalah dengan al-imanu billahi azza wa jalla, beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Iman yang hakiki, iman yang tertanam di dalam hati, iman yang diucapkan oleh lisan, dan iman yang diaplikasikan, yang diwujudkan serta dipraktiskan melalui perbuatan. Jadi iman bukan hanya pengakuan di dalam hati sahaja, melainkan iman perlulah meliputi 3 unsur tadi: hati, lidah, dan juga perbuatan kita. Dan hal ini dinyatakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala bahawa syaitan tidak ada kekuatan baginya untuk menguasai hamba-hambanya yang beriman. Allah tegaskan dalam surah An-Nahl ayat 99 di dalam Al-Quranul Karim. Allah tegaskan di dalam Al-Quranul Karim surah An-Nahl ayat 99. Kata Allah di dalam firman-Nya, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Shadaqallahul azim. Sesungguhnya tiada kekuatan dan kesempatan bagi syaitan ataupun iblis untuk dapat menguasai mana-mana hamba-hambaku yang beriman, kata Allah, dan juga orang-orang yang senantiasa bertawakal, yang senantiasa menyerahkan segala urusannya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi di dalam ayat ini jelas Allah tegaskan kepada kita, kalau kita tak nak dikuasai oleh syaitan, kalau kita tak nak terpengaruh oleh bisikan, hasutan dan juga rayuan syaitan, maka pohonlah kepada Allah agar diberikan pertolongan oleh Allah untuk menjadi hamba yang benar-benar beriman kepadanya. Dalam surah yang lain Allah mengatakan, yaitu surah Al-An'am ayat 48, Allah berfirman, "Faman amana wa aslaha fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun." Barang siapa yang beriman dan melakukan amalan-amalan saleh serta kebaikan, maka takkan ada rasa takut sedikit pun ke atas mereka, serta mereka sama sekali tidak merasa sedih dan berduka cita. Jadi ini juga merupakan ayat yang menegaskan kepada kita, orang yang benar-benar beriman kepada Allah, maka mereka terhindar daripada gangguan serta ketakutan, khususnya yang datang daripada iblis ataupun juga syaitan. Di dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, iman di sini maksudnya adalah iman yang kuat, bukan iman yang lemah. Apa kata Rasulullah? Al-mu'min al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'min ad-da'if. Wa fi kulli khairin ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la ta'jaz. Wa in asabaka syai'un fala taqul law anni fa'altu kana kadza wa kadza, walakin qul qaddarallahu ma syaa fa'al, lianna law taftah amal syaitan atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah di dalam sabdanya, orang yang beriman, yang kuat imannya adalah orang-orang yang paling dikasihi dan disukai, bahkan lebih baik di sisi Allah berbanding orang yang lemah. Al-mu'min al-qawi,
Orang yang beriman yang kuat, khususnya kuat imannya. Kuat imannya maknanya dia betul-betul beriman kepada Allah, daripada sifat-sifat zat Allah, beriman terhadap sifat-sifat perbuatan bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana dia betul-betul teguh pendirian dan imannya. Tak ada Tuhan selain daripada Allah yang dapat menyelamatkan. Tiada Tuhan selain daripada Allah yang dapat memberikan manfaat ataupun mendatangkan mudarat. Dia kukuh imannya, betul-betul muncul dalam hatinya dan juga azamnya serta perbuatannya yang mengakui bahawa satu-satunya Tuhan yang dapat menyelamatkan, yang dapat memberikan manfaat serta mendatangkan mudarat ataupun menghindari mudarat adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang mukmin yang kuat imannya adalah orang-orang yang sangat dikasihi dan juga sangat dicintai oleh Allah. Bahkan mereka adalah orang-orang yang lebih baik daripada orang mukmin tetapi lemah. Orang yang beriman tetapi lemah imannya. Fa fi kulli khair ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la ta'jaz. Dalam hadis ini Rasulullah mengatakan, bersungguh-sungguhlah engkau wahai umatku, berusahalah untuk mencari dan mendapatkan perkara-perkara yang boleh mendatangkan dan memberikan manfaat bagimu, sama ada perkara dunia ataupun perkara akhirat. Jadi ketika kita nak mencari khususnya bab akhirat, maka bersungguh-sungguhlah. Wala ta'jaz, jangan sekali-kali kamu berputus asa, jangan sekali-kali kamu tinggalkan sesuatu yang sudah kamu kerjakan dan yang kamu kerjakan tadi adalah baik. Contohnya menuntut ilmu, tak kira siapapun ustaznya, tak kira apapun kitab dan subjeknya, selama mana majlis ilmu ataupun ilmu yang disampaikan tersebut adalah ilmu berdasarkan Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada saat kita mendengarkan majlis ilmu, minggu ni rasa semangat sangat. Minggu besok atau minggu depannya dah rasa boring lah pula. Ni tak disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kalau kita melakukan amalan-amalan soleh seperti amalan-amalan sunnah. Malam ni semangat sangat buat salat tahajud, buat qiyamul lail, membaca Al-Quran. Malam esok rasa malas, tak nak buat dah. Sebab tu Rasulullah kata, wala ta'jaz. Sesuatu perkara yang baik dan bermanfaat bagimu, khususnya bab akhirat, maka jangan sekali-kali kamu bosan. Jangan sekali-kali kamu tinggalkan. Kuatkan azam dan semangatmu. Salah satunya agar kamu dapat continue meneruskan amal ibadah yang kamu buat ni tadi, wasta'in billah, dengan cara meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, meminta pertolongan kepada Allah ni dalam hal apapun. Tak kiralah masalah itu besar ataupun kecil. Tak kiralah masalah itu berat ataupun remeh-temeh. Bahkan ketika kita keluar daripada rumah pun minta tolong kepada Allah. Ketika kita memasukkan nasi ke dalam mulut kita pun minta pertolongan kepada Allah. Termasuk juga ketika kita nak tidur di atas tempat tidur tu pun meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena la haula wala quwwata illa billah. Tanpa pertolongan Allah mustahil saya dan kita semua yang hadir di masjid ini dapat menggunakan telinga kita untuk mendengar, dapat menggunakan mata kita untuk melihat, dapat menggunakan tangan serta kaki kita untuk bergerak. Semua ini dilakukan karena sebab pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian orang yang beriman, yang kuat ni tadi, yang tidak dapat dikuasai oleh syaitan, salah satu sifatnya juga adalah, kata Rasulullah di dalam hadis ini, in asabaka syai'un
fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza. Kalau ada sesuatu musibah ataupun sesuatu yang kamu tak suka menimpa diri kamu, maka jangan sekali-kali, kata Rasulullah, kamu mengatakan, ish, kalaulah saya buat macam ni, mesti tak jadi macam ni. Kalaulah kemarin saya tak pi, mesti saya tak kena. Kalaulah saya tak makan benda ni, mesti tak jadi. Masya Allah, ini adalah sesuatu dilarang, kalimat kalau. Jadi kalau berlaku sesuatu perkara yang kita tak inginkan dan ini di luar daripada kemampuan kita, di luar daripada kesedaran kita, maka apa yang kita ucapkan? Qaddarallahu ma syaa fa'al. Ini semua sudah menjadi takdir Allah. Karena takdir Allah merupakan sesuatu yang kalau Allah kehendaki jadi, maka jadilah perkara tersebut. Anda nak menghindari satu perkara mudarat, kalau perkara mudarat itu atau musibah itu sudah ditetapkan dalam ilmu Allah, buatlah bagaimanapun, kalau Allah berkehendak kun fayakun, musibah itu akan tetap juga berlaku, takkan dapat kita hindari. Ini kuasa Allah. Jadi kalau berlaku sesuatu, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, selalu keluar daripada lidah dan mulut kita penyesalan. Ish, kalaulah saya tak buat benda ni, kalaulah saya tak pi, kalau. Kenapa Nabi larang menyebut kalau ni? Li'anna law taftah amal syaitan. Karena ketika kita menyesal dan menyebut kalimat kalau ni tadi, telah membuka jalan dan peluang bagi syaitan untuk membuat hati kita sedih dan kita buruk sangka kepada Allah, kita tidak beriman kepada qada dan qadar. Ini yang dikehendaki oleh syaitan dan juga iblis. Satu di antara rukun iman apa, tuan-tuan? Beriman kepada qada dan qadar. Kalau ditanya beriman tak kepada Allah, saya beriman. Beriman tak kepada Al-Quran, saya beriman. Beriman tak kepada Rasul-Rasul, beriman. Beriman tak kepada malaikat, beriman. Beriman tak kepada hari akhirat, beriman. Beriman tak kepada qada dan qadar? Tak boleh jawab. Sebab apa sahaja perkara yang berlaku ke atas dirinya, khususnya musibah, dia tak boleh terima. Maknanya imannya masih lagi belum full, belum sempurna. Nampak tak? Syaitan nak kuasai kita melalui apa? Melalui jalan untuk kita tidak mempercayai dalam bab qada dan qadar. Kita tak puas hati terhadap qada dan juga qadar yang telah ditentukan serta ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, ini yang pertama. Jadi kalau kita tak nak dikuasai oleh iblis dan juga syaitan, maka pastikan kita salah satu di antara hamba Allah yang beriman, yaitu iman yang hakiki, bukan iman yang setakat keluar daripada lidah, tapi hati serta perbuatan sama sekali tidak menunjukkan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya apa? Tadi katanya satu di antara rukun iman yang 6, beriman kepada Al-Quranul Karim. Kalau saya tanya kepada kita semua yang hadir di sini, adakah kita semua mengamalkan Al-Quran? Maka alhamdulillah Anda menjawab, ya Ustaz, kami mengamalkan Al-Quran. Coba jelaskan kepada saya cara Anda mengamalkan Al-Quran tu. Hari-hari saya baca Al-Quran tu Ustaz. Ada waktu saya dan memang saya memang saya asingkan sebahagian waktu saya untuk khusus membaca Al-Quran. Baca Al-Quran sahaja. Tapi dalam masa yang sama, adakah pernah Al-Quran yang kita baca tu kita faham dan amalkan dengan perbuatan kita? Kita fahami tak isi kandungan Al-Quran? Kita amalkan tak isi kandungan Al-Quran tu? Bahawa iman dengan Al-Quran bukan setakat kita baca secara harfiah sahaja. Tak kira kita bukan orang Arab pun atau orang Arab sekalipun,
Kalau Allah turunkan Al-Quran bilisanin Arabiyyin, dengan bahasa Arab, ini bermakna Allah tidak akan mungkin sekali-kali mentaklifkan dan membebankan segala sesuatu kepada hambanya di luar daripada kemampuan hamba tersebut. Jangan pernah kita beralasan mengatakan saya bukan orang Arab, jadi memang tak faham macam mana nak memahami dan mengamalkan Al-Quran. Bermakna Allah itu lemah sifatnya. Bermakna kita nak mengatakan Allah itu hanya fokus kepada orang Arab saja. Ini dosa besar, demi Allah saya katakan. Na'udzubillah min dzalik. Allah Maha mengetahui apa yang terbaik bagi hambanya. Kenapa Allah pilih bahasa Arab? Anda tak boleh pertikai. Tetapi sudah pasti, alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Allah seadil-adil hakim, sebaik-baik hakim, sebaik-baik yang memberikan hukum dan juga memberikan urusan kepada hambanya. Jadi coba perhatikan iman kita. Kita katakan alhamdulillah saya dah termasuk orang yang kuat imannya. Tapi dalam bab Al-Quran, Allah masih lemah lagi iman kita. Surah Al-Fatihah bermula daripada Bismillahirrahmanirrahim sampailah waladdallin. Apa yang kita faham daripada Al-Fatihah ini? Apa yang kita amalkan daripada Al-Fatihah yang 7 ayat ini? Contohnya Bismillahirrahmanirrahim. Kata Ibnu Mas'ud, terdapat huruf di dalam Bismi, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, jumlahnya 19. Saya nakalkan daripada tafsir Al-Qurtubi perkataan Abdullah Ibnu Mas'ud ni. 19 ini bukan tidak ada maksud. Ada maksud yang tersirat di dalamnya, bahwa 19 ini merupakan petunjuk, merupakan isyarat kepada kita bahwa malaikat al-azab, malaikat yang mengazab ahli neraka nanti, yang bernama Az-Zabaniyah, jumlahnya adalah 19. Alaiha tis'ata asyar, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kata Abdullah ibnu Mas'ud, kalau kamu nak diselamatkan oleh Allah daripada azab ahli ataupun malaikat-malaikat penghuni neraka ni, maka pastikan kamu betul-betul mengamalkan serta memahami kandungan daripada Bismillahirrahmanirrahim. Tentunya kita harus belajar tafsir dan juga takwil Al-Quranul Karim. Begitu juga Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir-Rahim. Apa beda Ar-Rahman? Apa beda Ar-Rahim? Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Contohnya iyyaka nasta'in. Betulkah kita sudah menyerahkan segala sesuatu perkara kita kepada Allah? Betulkah kita selama hari ini betul-betul kalau ada sesuatu perkara itu kita betul-betul memohon hanya kepada Allah? Belum tentu. Kadang-kadang masalah keuangan, masalah duit, masalah dunia, kita lebih fokus kepada makhluk, bahwa orang inilah, si fulan inilah yang dapat membantu aku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia dapat membantu anda ini karena Allah yang taklifkan hati dia. Tapi kita tetap, kata Allah, qalilam ma tashkurun, sedikit betul kamu bersyukur kepadaku, kata Allah. Ramai-ramai manusia yang diciptakan oleh Allah, khususnya yang beriman dan yang Islam ni, tidak semuanya rupanya yang bersyukur kepada Allah. Bahkan dalam surah As-Sajdah ini Allah katakan qalilam ma tashkurun, sedikit betul. Apa penyebab manusia ini tidak bersyukur? Salah satunya sebelum ayat ni yang di terakhir tadi Allah mengatakan qalilam ma tashkurun, Allah katakan dalam surah As-Sajdah, dan saya pasti, saya yakin anda semua ketika solat subuh berjamaah, khususnya pada waktu solat atau subuh Jumat, maka imam insya-Allah selalu membaca surah
as-sajadah, karena terdapat sujud at-tilawah di dalamnya. Maka kata Allah di dalam ayat ini, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Ini rupanya 3 benda yang paling banyak menyebabkan anak Adam tidak bersyukur, tidak berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahwa Allah lah yang telah menciptakan ke atas kamu. Apa yang Allah ciptakan? As-sam'a, pendengaran. Sedikit sekali di antara hambaku yang menggunakan telinga dan pendengarannya untuk kebaikan akhiratnya. Malas nak dengar majlis ilmu, tak sudi mendengar nasihat, payah betul nak menerima kebenaran. Ni telinga tak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yang kedua, wal basar. Ramai manusia ini tidak bersyukur disebabkan dia tidak menggunakan penglihatannya. Mata yang diberikan oleh Allah sehat, terang, adakah kita gunakan untuk memahami Al-Quranul Karim, membaca Al-Quranul Karim, melihat musibah ataupun kejadian yang berlaku di muka bumi ini dengan melihat sebagai tanda-tanda kebesaran Allah? Contohnya, orang yang mengunjung kalau ada kematian dan juga yang meninggal dunia, memang ramai yang pergi mengunjung tu. Tapi kalaulah Allah tunjukkan masing-masing hati orang yang datang mengunjung tu, tidak semua orang yang datang melihat jenazah tu dia mengambil iktibar dari kematian tersebut. Bahkan kita nampak tak segan silu menyembang hal dunia, gelak ketawa pada saat musibah berlaku ke atas jenazah tersebut. Yang ini merupakan musibah bukan hanya berlaku kepada jenazah tu sahaja, tapi ianya pasti akan berlaku kepada kita yang hidup ni, cuma tinggal tunggu ten sahaja, tunggu waktu sahaja. Nampak? Dari sini pun kita dah tak bersyukur dah kepada Allah. Mata yang kita gunakan untuk melihat, bukan kita gunakan melihat untuk menjadi nasihat bagi kita. Kita tengok orang mengunjung sekadar apa? Sebab dia jiran saya, sebab dia kawan saya. Lepas mengunjung, dah balik ke rumah. Apa hasil daripada kunjungan kita tu melihat jenazah? Tak ada apa. Bahkan pergi lagi mengantarkan jenazah tu di pengkebumiannya, di liang lahatnya, pun tidak mengambil iktibar serta nasihat daripada perkara tersebut. Ini satu di antara tanda-tanda orang yang tidak bersyukur kepada Allah. Sebab mata yang diberikan oleh Allah, dia tidak gunakan untuk melihat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Bahawa satu di antara tanda-tanda kebesaran Allah melalui orang yang mati, mayat dan jenazah yang kita lihat tu. Contohnya, yang meninggal tu adalah orang yang sangat kaya, orang yang sangat tinggi pangkatnya, orang yang sangat hebat dan ternama. Tapi tinggi pun pangkatnya, hebat pun dirinya, walau banyak macam mana pun hartanya, tetap semua dunia yang dia miliki tadi tidak mampu untuk menahan dan tawar-menawar kepada makhluk Allah yang bernama malaikat al-maut. Maknanya hebat macam mana pun manusia di dunia ini, kalau dah sampai ajalnya takkan mampu yang dia miliki itu dapat dia tebus kematian tadi dengan hartanya. Demi Allah, tak mampu. Bahkan orang yang sangat-sangat dia sayangi, anak yang senantiasa dia banggakan, suami, isteri yang selama hari ini dia rasa bahawa suami saya lah yang menolong saya, yang menjamin kebaikan dan kemaslahatan dunia saya adalah suami saya. Anak saya lah satu-satunya harapan saya. Kalau saya sakit, kalau saya nanti di hari tua dah lemah, saya betul-betul tumpukan harapan dan pertolongan kepada anak saya tu. Subhanallah, saya mau tanya, syirik tak hukumnya? Kita telah memohon dan meminta tolong, menggantungkan sesuatu perkara selain kepada Allah. Ni i'tiqad ya tuan-tuan.
Bukan saya katakan salah kita minta tolong kepada anak, bukan. Tapi keyakinan anda pada saat itu, ada tidak satu-satunya Allah yang memberikan jalan untuk anda dapat ditolong oleh anak anda, ditolong oleh suami ataupun istri anda. Dan pada hakikatnya, ketika anak, istri, suami anda yang dekat pada saat itu, ketika kita nazak dan nak meninggal dunia, mereka tak mampu pun nak mengelakkan anda daripada merasakan sakitnya sakarat al-maut. Kemudian yang kedua, perkara yang perlu kita lakukan agar kita terhindar daripada gangguan iblis, terhindar daripada penguasaan dan juga hasutan iblis, yaitu al-ikhlas lillahi azza wa jalla. Hendaklah kita senantiasa menjadi hamba yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas di sini maksudnya ikhlas di dalam niat. Ketika kita berniat, niat kita karena Allah sahaja. Ketika kita bercakap, ucapan kita tu karena Allah sahaja. Ketika kita berbuat, mendengar, melihat, memegang, berjalan, semuanya karena Allah. Coba cek hari ini yang tak sampai lagi 24 jam. Betul tak semua yang kita buat ni karena Allah? Termasuk juga makan tadi. Termasuk juga kita berkumpul kepada anak istri tadi. Betul-betulkah kita buat karena Allah? Menikmati kebahagiaan itu karena Allah? Atau kita lupa sesaat kepada Allah pada saat kita sudah berkumpul kepada anak cucu dan keluarga kita? Masya Allah. Nih, jadi ikhlas bukan hanya daripada niat sahaja, tetapi ikhlas ucapan. Ikhlas maknanya perkara yang kita buat tu semata-mata kerana Allah, mengharapkan keridhaan Allah. Sebab tu satu di antara tanda orang yang ikhlas, dia tak bercakap benda-benda yang merapu. Dia tak akan bercakap benda-benda yang lara, yang tidak bermanfaat bagi dirinya. Sebab sebelum dia mengucapkan sesuatu perkara, maka dia fikir terlebih dahulu, adakah ucapanku ini Allah ridha atau tidak? Adakah perbuatanku ini Allah ridha ataupun tidak? Adakah azam dan niatku ini Allah ridha ataupun tidak? Jadi sebelum dia melakukan sesuatu, maka dia kembalikan dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini satu di antara tanda-tanda orang yang ikhlas. Bukanlah orang ikhlas kalau dah buat baru menyesal dan bertaubat. Itu namanya orang yang taib. Tetapi dalam bertaubat pun dituntut untuk kita ikhlas. Itu ikhlas taubat kita tadi kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa dalil yang mengatakan bahawa ikhlas merupakan di antara senjata yang dapat mengalahkan dan melawan hasutan dan bisikan iblis? Allah berfirman di dalam surah Sad ayat 82 sehinggalah ayat yang ke-83. Apa kata Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Sadaqallahul azim. Surah Sad ayat 82 sehingga ayat 83. Kata Allah dalam firman-Nya, ketika itu iblis berkata di hadapan Allah, fa bi'izzatika, demi kekuasaanmu, demi kemuliaanmu, demi kebesaranmu wahai Allah, la ughwiyannahum ajma'in, aku akan senantiasa pastikan, aku akan senantiasa berusaha bersungguh-sungguh untuk menyesatkan siapa? Ajma'in, semua anak cucu Adam ni tanpa terkecuali. Siapa sahaja yang mengaku yang diciptakan oleh Allah daripada tanah khususnya, daripada bangsa cucu anak Adam, maka termasuklah di dalam golongan
yang diusahakan oleh iblis serta syaitan untuk dia musnahkan, untuk dia sesatkan. Tetapi ya Allah, aku haba awal-awal, kata iblis, kata syaitan, aku surrender, saya bagi tahu daripada awal lagi ya Allah, di antara anak Adam yang aku bersungguh-sungguh untuk sesatkan mereka ni, ada satu di antara mereka yang saya tak mampu untuk sesatkan. Siapa? Illa ibadaka minhumul mukhlasin, yaitu hamba-hambamu yang ikhlas kepadamu ya Allah. Orang yang ikhlas tidak akan dapat dikuasai oleh syaitan. Kalau kita tak percaya, bermakna kita tidak beriman kepada ayat yang dikatakan oleh Allah dalam surah Sad ayat 82 sehinggalah ayat 83. Dan Dr. Ali Jum'ah membahagi bahawa Dr. Ali Jum'ah merupakan mufti, ya, bekas mufti di negara Mesir. Beliau berpendapat bahawa orang yang ikhlasnya ada 3 maratibnya, ada 3 jenisnya. Yang pertama, ikhlas orang awam. Ikhlas orang awam ni adalah ikhlas umumnya manusia, kebanyakannya ini ikhlas yang pertama, tapi darjatnya agak rendah. Bagaimana bentuk ikhlas orang yang umum, orang awam ni? Mereka senantiasa beramal, mereka senantiasa melakukan amal ibadah, tetapi di dalam diri, hati dan perasaan mereka, mereka senantiasa menjaga dan mengawal hati mereka supaya tidak riak. Tadi saya dan kita semua datang ke masjid, kita kawal hati kita bahawa saya buat ni karena Allah, bukan karena manusia. Saya bersedekah, saya berbuat baik, semuanya karena Allah. Yang kita azamkan di hati itu, yang kita kawal pada saat itu, hati kita adalah daripada perbuatan riya. Ikhlas, ya ikhlas, tapi ikhlas yang nomor last. Adapun yang kedua, ikhlas al-muhibbin. Siapakah orang yang ikhlas al-muhibbin? Ikhlas golongan orang-orang yang kasih kepada Allah, yang mana setiap hamba ni tadi ketika dia melakukan perintah Allah, ketika dia menjauhi larangan Allah, berdasarkan dia mengagungkan Allah, dia takut kepada Allah, dan dia betul-betul kasih kepada Allah. Maknanya, kalaulah solat 5 waktu ni tidak diwajibkan oleh Allah, karena ikhlas dia di level muhibbin, dia tetap buat solat 5 waktu tu sebab dia kasih betul kepada Allah. Yang ketiga, ikhlas al-muqarrabin. Siapakah mereka yang ikhlas al-muqarrabin? Orang yang ikhlas al-muqarrabin ini, ketika dia hidup di dunia, seakan-akan dia terpisah daripada alam ini. Seakan-akan pada saat dia berada di muka bumi ini, dia dapat melihat perbuatan Allah. Apa yang Allah beri, apa yang Allah tahan, apa yang Allah beri kemudaratan, manfaat, semua seolah-olah dia dapat melihatnya. Dan senantiasa di bibir dan di hatinya mengucapkan la haula wala quwata illa billah, amantu billahi wa rasulih. Dan orang yang ikhlas level yang tinggi ni tadi, level yang muqarrabin, adalah mereka yang senantiasa taslimun mutlak liqada'illah. Mereka yang senantiasa menerima, rida tanpa mengungut, tanpa ada komplain sedikit pun terhadap qada dan juga takdir yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah perkara yang kedua yang perlu kita lakukan, senjata untuk kita dapat melawan dan mengalahkan iblis serta syaitan. InsyaAllah yang ketiga sudah masuk waktu, ya? Oh belum, subhanallah, saya macam dengar tadi ada bunyi, ya. Baik, yang ketiga, perkara yang perlu kita lakukan untuk kita dapat mengawal diri kita daripada mengikut hasutan syaitan tadi, al-mutaba'ah lirrasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu hendaklah kita senantiasa mengikut, melakukan, mengamalkan serta memahami sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sunnah dalam ilmu mustalah hadis maknanya, definisinya secara istilah, ma udhifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin
au fi'lin au takririn. Jadi mengamalkan sunnah Nabi ini, sunnah Nabi itu maksudnya ucapan Nabi. Nabi suruh, Nabi larang, kita buat tak? Apa kata Rasulullah? Iyyakum wadh-dhann fa inna dhanna akdzab al-ahadits. Wahai umatku, nih Nabi ucap nih, Nabi larang, janganlah kamu sekali-kali berburuk sangka kepada Allah dan juga kepada sesama manusia. Kita kadang-kadang orang yang baru kita kenal dah mula dah kita something, ada rasa ini macam orang tak betul kot, kita buruk sangka. Demi Allah saya katakan, kata Rasulullah, buruk sangka itu katanya adalah akdzab al-ahadits, sedusta-dusta ucapan dan perkataan. Orang yang berdusta, kata Rasulullah SAW, orang yang di antara 3 golongan yang paling cepat diberikan azab oleh Allah di dunia dan di akhirat. Apa kata Rasulullah? Ma min dzambin ajdar an yu'ajjilallahu li sahibihi al-'uqubah fid dunya ma'a ma yattakhira lahu fil akhirah min al-kadhib wal khiyanah wa qat'ir rahim. 3, kalau kita lakukan, Allah akan cepat-cepat memberikan azab kepada kita di dunia, dan Allah azab juga nanti di akhirat. Na'udzubillah min zalik. Apa 3 sifat tersebut? Yang pertama khianat, yang kedua dusta. Satu di antara dusta ini tadi, kita buruk sangka sahaja kepada orang. Ya Allah, buang sifat ni. Bagaimana cara nak buangnya? Susah Ustaz, sebab kita tak minta tolong kepada Allah. Baca selalu Allahus Samad, Allahus Samad, Allahus Samad. Ya Allah, Engkau sahaja tempatku mengadu ya Allah. Tapi penyakit buruk sangka ni tak pernah pun kita mengadu kepada Allah, minta tolong kepada Allah. Kita ni lemah tuan-tuan yang dirahmati Allah. Apa kata Rasulullah? Innama yansurullahu hadhil ummah bida'ifihim, bahwa sesungguhnya umatku ini adalah yang lemah. Kita lemah, lemah iman, lemah azam dan lain sebagainya. Kalau kita nak diberikan pertolongan oleh Allah, maka lakukan 3 benda kata Rasulullah. Yang pertama, bidu'aihim, banyakkan berdoa, mengadu kepada Allah. Ada masalah, ambil wuduk, sujud, menangis, mengadu, luahkan kepada Allah. Bukan di dalam Facebook, bukan di WhatsApp, bukan kepada sesama manusia, tapi kembalikan kepada Allah. Ya Allah, Engkau sahaja yang dapat melapangkan jalan ya Allah. Tolong lapangkan ya Allah, tolong mudahkan ya Allah. Yang kedua, bisalatihim, dengan salat. Kalau kita tahu kita lemah, tak dapat menghilangkan dan meninggalkan perkara yang buruk ini tadi, dan mengaku kita ni lemah, banyakkan salat, terutamanya salat fardu dan juga salat sunnah. Ini kadang-kadang salat rawatib, qabliyah dan ba'diyah pun masih lagi malas nak buat. Padahal ini merupakan sunnah yang muakkad. Terdapat di dalam sunnah rawatib, qabliyah dan ba'diyah selepas salat fardu itu sunnah yang hukumnya muakkad. Muakkad di sini maksudnya amalan tersebut tidak ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 2 rakaat sebelum zuhur atau 4 rakaat, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya, dan 2 rakaat sebelum salat subuh, salat fajar. Satu di antara kelebihan 2 rakaat salat sunnah fajar, raka'ata al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Apa kata Rasulullah? 2 rakaat salat qabliyah sunnah fajar yang kita lakukan setiap subuh tu tadi, ianya adalah lebih baik daripada dunia dan isinya.
Dunia termasuk diri kita. Lebih baik 2 rakaat sunnah fajar itu daripada diri kita, daripada anak isteri kita, daripada jawatan, kuasa, harta benda, semua yang kita miliki dalam dunia ini. Jauh 2 rakaat sunnah fajar ini lebih baik berbanding semua itu. Dan yang ketiga, biikhlasihim. Kalau dah tahu kita ni lemah, maka berusahalah kita untuk menjadi hamba yang ikhlas. Jadi minta tolong kepada Allah tadi dengan 3 jalan. Yang pertama dengan doa, yang kedua dengan salat, dan yang ketiga dengan ikhlas. Jadi apa yang dikatakan oleh Rasulullah, maknanya kalau kita mengaku mengikut dan tunduk serta taat kepada Rasulullah, taat terhadap ucapan Nabi, taat apa yang dibuat oleh Nabi kita ikut, dan juga apa yang diakui oleh Nabi kita pun lakukan. Dan syaitan serta iblis sangat-sangat tidak suka, ya, dia sangat-sangat berusaha untuk memalingkan manusia ini daripada memahami sunnah. Sebab satu di antara function ataupun kegunaan sunnah dan hadis ni tadi, kenapa tidak cukup Al-Quran sahaja? Walaupun secara hakikatnya, secara umumnya sudah lengkap dalam Al-Quran, tetapi perlu rujuk kepada sunnah Rasulullah. Ini karena sunnah tu yang menjelaskan secara detail umum ataupun perkara-perkara yang mubham yang terdapat di dalam kandungan Al-Quranul Karim. Contohnya, Allah perintahkan dalam bab salat, aqimus salah wa atuz zakah. Kalau saya tanya kepada anda, maknanya dirikan salat kata Allah dan tunaikan zakat. Boleh anda tunaikan salat fardu Isya 4 rakaat selama hari ini kalau berpegang dengan ayat Al-Quran itu sahaja tanpa merujuk kepada sunnah Rasulullah? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Kita nak tahu macam mana solat ni, maka kata Rasulullah, solatlah mengikut bagaimana cara aku solat tu melalui perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi iblis dia akan berusaha untuk memalingkan kita daripada memahami dan mengikut ajaran Al-Quran serta sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya pesan, ini pesan daripada Rasulullah demi Allah. Taraktu fikum amraini, kata Rasulullah, ku tinggalkan 2 benda. Ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada. Kalau anda berpegang kepada 2 perkara ini, aku jamin dengan izin Allah, kata Rasulullah, tidak akan sesat selama-lamanya. Yang pertama, berpegang teguhlah kepada Al-Quranul Karim, dan yang kedua, berpegang teguhlah terhadap sunnahku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah pertemuan yang berikutnya kita akan bincang lagi hal yang keempat, apakah perkara yang dapat kita lakukan untuk menghalang serta mengalahkan tipu daya dan juga hasutan iblis. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ya muqallib al-qulub, thabbit qulubana ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzabal qubur wa qina adzabal mahsyar wa adkhilnal jannata bighairi hisab wala adzab wa ma'al abrar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.